Komið sæl, Rósa Gísladóttir heiti ég og ætla að fjalla meistarnám í almennum málvísindum. Í almennum málvísindum erum við að fjalla tungumálið í mjög víðu samhengi. Við erum að fást við eðli mannlegs máls, uppruna og þróun, samanburð á tungumálum heimsins, málfræði einstakra tungumála, til dæmis íslensku. Og það er mjög gott samstarf við námsbraut í íslensku, þannig að margir af kúrsunum eru einnig í íslenskunni. Við erum líka að fást við félagslega hliðar tungumálsins og svo sálfræði tungumáls, heilan og erfðir. Samsetning námsins er þannig að það er nokkuð sveigjanlegt. Þetta er 2 ára nám, 120 einingar og samanstendur af námskeiðum í almennum málvísindum sem eru breytileg á milli ára. Og svo gerum við líka ráð fyrir því að nemendur fari ýmist í skiptinám erlendis eða taki námskeið í skyldum greinum hugvísindasviðs. Svo er líka boðið upp á einstaklingsverkefni efni að eigin vali á sviði málvísinda og þar gefst nemendur svolítið tækifæri til að fjalla sín áhugamál. Mastersritgerðin, hún er ýmist 30 eða 60 einingar, langoftast er fólk að skrifa 30 einingar ritgerð. En nemandi skipuleggur námi í samráði við umsjónarkennara. Inntökuskilyrðin eru BA-próf í almennum málvísindum eða BA-próf í hugvísindagrein með almenn málvísind sem aukagrein. En það getur líka komið til greina að veita aðgang að náminu einstaklingum sem eru með BA-próf í tungumálum. En í öllum tilvikum er krafist fyrstu einkunnar. Lokaverkefnið, eins og ég sagði áðan, er 30 eða 60 einingar. 30 eininga verkefni er ígildi einnar annar og það er töluverður sveigjanleiki hvað varðar efnistök og aðferðafræði og fólk getur raun og veru verið að skrifa allt frá samtalsgreiningu til sálfræðitilrauna. Það veltir svolítið á svona áhuga viðkomandi nemanda og leiðbeinanda. Að loknu námi, þetta meistarnám í málvísindum gefur náttúrulega góðan grunn fyrir ýmiss konar fræðastörf á sviði málvísinda og skyldra greina og veitir jafnframt aðgang að doktorsnámi í málvísindum. En meistaranám í málvísindum er líka mjög góð grunnu fyrir ritstörf, fjölmiðlun og kynningarstarf og í raun og veru ýmiss konar störf þar sem við erum að fást við tungumálið og texta. Svo má líka benda á að þekking á tungumálinu og samskiptum er nauðsynleg við þróun á gervigreind og tæknilausnum framtíðarinnar. Þannig að þetta er mikilvæg þekking. Til að skoða þetta betur þá hvet ég ykkur til að skoða kennsluskrána sem er á vefnum kennsluskrá.hv.is og skoða bara hvaða námskeið er í boði, til dæmis á næsta ári. Einnig er hægt að nálgast upplýsingar á vef hugvísindasviðs og ræða við fá ýmsa ráðgjöf á netspjalli á hv.is eða hafa samband við skrifstofu hugvísindasviðs. En svo vil ég líka hvetja ykkur til að endilega hafa samband við mig. Ég er lektor í málvísindum og hlakka til að heyra frá ykkur. Gangi ykkur vel.